Witam serdecznie. Chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Coś Ci powiem. Uważam, że nie musisz zrozumieć, co robi Bóg, żeby Mu zaufać. W rzeczywistości On nie chce, żebyś zrozumiał. Chce, żebyś zaufał. Mogę Ci teraz powiedzieć, że nie mam pojęcia, co się dzieje w moim życiu i ciężko jest mi to zrozumieć i zaufać temu, co czuję, ale wiem, że Bóg na pewno ma dla mnie lepszy plan niż to, co ja potrafię zaplanować moim ludzkim umysłem. I wiem, że widzi rzeczy, których ja nie widzę. Pamiętaj o tym, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. I choć wydaje Ci się, że to niemożliwe z ludzkiego punktu widzenia, zaufaj Bogu. Błogosławieni ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Pięknego dnia, pełnego Bożych błogosławieństw. Z Bogiem. Amen.